الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وكرم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد فيا عباد الله أوصيني وأوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق الله العظيم وصدق الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di kesempatan yang mulia ini, di hari yang sangat mulia ini, dan di tempat yang penuh dengan keberkahan ini, marilah kita sama-sama meningkatkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dialah Allah Subhanahu wa taala Zat yang Maha Pemberi Al-Wahhab, yang memberi banyak nikmat, anugerah, inayah, hidayah kepada kita semua. Sehingga pada hari inilah Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita semua untuk bisa berkumpul di masjid yang mulia ini. Kita bersama-sama menjalankan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni melaksanakan ibadah salat Jumat secara berjamaah. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga segala amaliyah ibadah-ibadah yang wajib maupun yang sunnah, termasuk ibadah salat Jumat yang kita laksanakan pada hari ini, kesemuanya mendapatkan ridho dan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan langkah-langkah kita semua dari rumah menuju masjid ini, langkah-langkah kita semua dari tempat kerja kita menuju masjid ini, mudah-mudahan langkah-langkah kita menjadi ampunan dosa kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita limpahkan kepada manusia yang paling mulia, yakni baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga serta para sahabat-sahabat dan juga para pengikutnya, dan kita selaku umatnya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatul uzma dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa selalu Al-Fakir sebagai khatib menyampaikan wasiat takwa kepada para jamaah semua umumnya, dan khususnya untuk pribadi Al-Fakir. Mari kita sama-sama selalu meningkatkan kualitas keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni bimtithalil awamirillah wa ijtinabun nawahi, menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala serta meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab Mabadu Fiqhiyah dijelaskan bahwasannya Syekh Umar Abdul Jabbar menjelaskan tentang Islam. Al-Islam huwa ad-dinul ladzi ba'atsallahu bihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li hidayatin nas wa sa'adatihim. Berkatalah Syekh Umar bin Abdul Jabbar berkenaan tentang Islam. Islam adalah agama Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengutus kekasihnya, mengutus manusia yang paling mulia, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala membawa hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang hamba, ketika umat Nabi Muhammad, manusia yang mendapatkan hidayah dari Allah melalui perantaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia kelak mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala, yakni kebahagiaan di dunia maupun kebahagiaan di akhirat. Siapa mereka yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala?
ketika hidup di zaman Nabi Muhammad, ketika hidup bisa berjumpa dengan Nabi Muhammad, ketika hidup bisa melihat wajah indah Nabi Muhammad, dan dia mampu menerima hidayah dari Allah, dan dia mampu menerima ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, maka dia mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka? Mereka adalah para sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW. Di antaranya Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, dan lain sebagainya. Di kalangan perempuan, Siti Khadijah, Al-Khuwailid, dan lain sebagainya. Mereka semua mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka berjumpa dengan Nabi, melihat wajah indah Nabi, mendengarkan kata-kata yang indah yang keluar dari mulut Nabi, dan mereka mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dan menerima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka semua golongan orang-orang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Namun ada seseorang yang hidup di zaman Nabi. Dia melihat Nabi Muhammad, dia mendengar kata-kata indah yang keluar dari Nabi Muhammad, akan tetapi dia tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dia menolak ajaran Nabi Muhammad. Dia malah memusuhi Nabi Muhammad. Dia menjelekkan Nabi Muhammad. Dia mengingkari daripada wahyu yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Siapa mereka? Abu Lahab. Siapa mereka? Abu Jahal. Dan beserta para teman-teman yang lainnya yang tidak mendapatkan dari Allah, tidak mendapatkan hidayah dari Allah, tidak mendapatkan kebahagiaan dari Allah baik di dunia maupun di akhirat. Inilah hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an, orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, Islam telah mengatur semuanya. Bagaimana caranya bisa menjadi orang-orang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala? Tadi Al-Fakir telah bacakan daripada ayat Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 2. Kalau kita membaca Al-Quran, kita baca Al-Fatihah, kemudian kita lanjutkan dengan pembacaan daripada surah Al-Baqarah di ayat pertama, Alif Lam Mim, kemudian dilanjutkan di ayat yang kedua yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yang maknanya adalah itulah kitab Al-Quran. Dzalikal kitabu la, itulah kitab, yakni Al-Quran, la raiba fi, tidak ada keraguan di dalam Al-Quran. Buat siapa? Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad menerima wahyu melalui daripada malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, Jibril alaihi salam. Itulah Al-Quran. Lalu buat siapa? Hudan lil muttaqin. Petunjuk. Al-Quran adalah petunjuk buat orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka sungguh tidak ada keraguan di dalam hati-hati orang-orang bertakwa. Sungguh tidak ada keingkaran sedikit pun di dalam hati sanubari hamba-hamba yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang harus kita lakukan ketika Al-Quran sebagai pedoman hidup kita? Ketika Al-Quran sebagai ajaran yang sangat penting dalam kehidupan kita, sebagai pegangan hidup di dalam hidup kita, kemudian hadis sebagai pedoman hidup dalam hidup kita, maka apabila ada seorang hamba dia mau masuk ke dalam Al-Quran secara kafah, dia masuk ke dalam ajaran Islam secara kafah, secara menyeluruh, dia ikuti ajaran Al-Quran, dia ikuti perintah yang ada di dalam Al-Quran, dia ikuti perintah Nabi Muhammad sebagaimana yang dijelaskan di dalam hadis-hadis Nabi Muhammad, maka sesungguhnya hamba tersebut digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan orang-orang yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad memerintahkan kita semua untuk selalu membaca Al-Quran. Jangan sampai kita meninggalkan Al-Quran. Berapa banyak masjid-masjid atau musolah-musolah yang ketika diadakan taklim Al-Quran itu jumlahnya jauh lebih banyak dibandingkan ketika ada acara-acara takbir akbar. Ini adalah realita. Ketika ada taklim, ketika ada pembelajaran, ketika ada belajar mengajar,
di suatu musola atau masjid, yang mana di masjid tersebut diajarkannya Al-Quran, tapi peminatnya malah sedikit, tapi peminatnya malah tidak terlalu banyak. Kenapa? Padahal ini penting dalam hidup kita. Al-Quran sebagai pedoman dalam hidup kita. Kita yakini itu semua. Kita imani Al-Quran adalah sebagai kitab kita umat Islam. Tetapi realitanya ketika ada taklim Al-Quran, banyak di antara umat Nabi Muhammad yang tidak mau hadir pada majlis tersebut, yang tidak mau duduk bersama para pengajar yang mengajarkan ilmu Al-Quran. Sungguh merugi bagi mereka umat Nabi Muhammad yang tidak mau duduk hadir bersama orang-orang yang mengajarkan daripada Al-Quran. Maka Nabi Muhammad SAW perintahkan kepada umatnya, ikra'ul Quran, bacalah Quran oleh kalian wahai umatku, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, karena sesungguhnya Al-Quran nanti datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabi, sebagai pemberi syafaat, sebagai penolong nanti untuk siapa? Untuk orang-orang yang membaca daripada Al-Quran. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang mempelajari Al-Quran. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang mengamalkan daripada isi dalam Al-Quran. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita belum bisa membaca Al-Quran, mungkin kita belum fasih dalam membaca Al-Quran. Maka dari itu, yuk kita sama-sama mempelajari daripada ilmu Al-Quran, atau kita mengamalkan sedikit yang ada di dalam Al-Quran. Seperti daripada surah Al-Ikhlas. Ada dalam satu riwayat Anas bin Malik ketika berjumpa dengan Rasul SAW, ketika duduk bersama Rasulullah SAW, Anas bin Malik berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini kenapa langit kok gelap? Tidak ada matahari yang menyinari daripada bumi ini ya Rasulullah. Tak lama kemudian malaikat Jibril alaihissalam menghampiri mendatangi daripada Nabi Muhammad. Berkatalah Nabi Muhammad kepada malaikat Jibril alaihissalam, wahai Jibril, ada apa gerangan dengan langit ini? Tidak ada matahari yang menyinari, tidak ada matahari yang menerangi daripada bumi ini. Ada apa gerangan wahai Jibril alaihissalam? Apa kata Jibril alaihissalam? Ya Rasulullah, sungguh para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, 70.000 malaikat membentangkan sayapnya sehingga matahari tidak mampu menyinari bumi, sehingga langit berubah menjadi gelap. Kenapa ya? Wahai Jibril, ada apa gerangan? Ketika Nabi Muhammad bertanya kepada malaikat Jibril alaihissalam, karena memang ya Rasulullah, ada di antara daripada umatmu yang pada hari ini meninggal dunia, dan dia semasa hidupnya sering kali mengamalkan atau membaca daripada surah Al-Ikhlas. 70.000 malaikat ketika dia meninggal, ketika semasa hidupnya dia mengamalkan. Di waktu pagi dia baca surah Al-Ikhlas sebanyak-banyaknya, di waktu siang dia baca surah Al-Ikhlas, di waktu malam dia baca Al-Ikhlas, sampai bagaimanapun keadaannya dia tak pernah lepas lisannya membaca daripada surah Al-Ikhlas. Ini hadis daripada Nabi Muhammad SAW, dijelaskan di dalam kitab tafsir Darair Mansur. Sungguh luar biasa karamah daripada surah Al-Ikhlas. 70.000 malaikat datang menghampiri jenazah tersebut. Untuk mengapain? Semua 70.000 malaikat datang di hadapan jenazah yang ketika masa hidupnya dia membaca sebanyak-banyaknya daripada surah Al-Ikhlas, untuk membacakan sholawat atas dirinya. Kenapa? Karena sholawatnya malaikat kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ini adalah ampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala bersolawat untuk diri kita, ketika Allah Subhanahu wa taala bersolawat untuk diri kita, maka solawatnya Allah untuk kita adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita memperbanyak daripada membaca Al-Quran, atau kita bersolawat kepada Nabi Muhammad, kemudian Nabi Muhammad membaca solawat balik untuk kita, salawatnya Nabi Muhammad ini adalah syafaat, penolong untuk kita semua nanti di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada siang hari ini melaksanakan ibadah salat Jumat, kita mampu mengamalkan daripada isi Al-Quran, kita mampu mengamalkan daripada apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Kita mampu menjadi orang-orang yang mengamalkan daripada Al-Quran.
kita istiqomah di dalam membaca Al-Quran, kita mampu menjaga daripada Al-Quran, kesucian Al-Quran, kemuliaan Al-Quran dan lain sebagainya. Dan Allah wafatkan kita semua nanti dalam keadaan husnul khatimah, mati mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu samiul 'alim wa qur rabbi ighfir warham wa antal khairur rahimin. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكون لكل عسر يسرا ولكل داء دواء ولكل سقم شفاء وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه وسن بملائكته بقدسه فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله جميعا الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات واختم بك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعلنا فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما يا من وفق على الخير وجعلنا من أهل الخير وجعلنا من أهل الخير وجعلنا من أهل الخير. ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على يستجب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.